per quello che è successo. Pour ce qui s'est passé. Veramente le donne complimenti. Et les femmes, vraiment félicitations. Siete state molto brave. Vous avez été très bien. Gli uomini Les hommes. è un esempio. C'est un exemple. È un esempio. C'est un exemple. È un esempio. C'est un exemple. Non dormite più. Ne dormez plus. Perché noi uomini Parce que nous les hommes, dormiamo troppo. nous dormons trop. Da quando siamo qua in Parola di Vita, Et depuis que nous sommes dans cette mission, non abbiamo mai visto uomini fare una cosa di on genere. n'a jamais vu les hommes faire ce genre de choses. Vero o falso? Vrai ou faux? Vrai. Le donne, vogliamo pregare per gli uomini. Les femmes, nous allons prier pour les hommes. È vero che oggi è la vostra festa. C'est vrai qu'aujourd'hui, c'est vous êtes à l'honneur. Gli uomini mettetevi in piedi. Les hommes, mettez-vous debout. Chiederemo alle mamme di pregare per voi. On va demander aux femmes de prier pour vous. Di chiedere a Gesù Cristo Nous allons demander à Jésus-Christ di farvi svegliare de veramente. vous réveiller. Ah, mi sembra che c'è uno che non sa che è un uomo. Il y a un qui en il semble qu'il ne sait pas que c'est un homme. Oh Gesù, aiutaci. Jésus aide-nous. Vogliamo pregare. Nous voulons prier. Pregate per gli uomini. Priez pour les hommes. Chiedete il favore di Dio Demandez la faveur de Dieu nella loro vita. dans leur vie. Preghiamo nel nome di Gesù. Prions dans le nom de Le Jésus. donne, pregate nel nome di Les Gesù. femmes prient pour les hommes. Oh Padre, veniamo davanti a te. E noi ti mettiamo gli uomini della Chiesa, oh Padre, nelle tue mani, Gesù. Stendi la tua mano potente su di loro, oh Padre. Operi un miracolo nella loro vita, Gesù. Il risveglio spirituale, oh Padre, affinché loro si alzano per la tua gloria, oh Padre. Che loro capiscano, Padre, che non è solo il lavoro, oh Gesù, ma la nostra forza risiede nel Signore. E noi tiriamo, oh Gesù Cristo, il nostro benessere nella pace del Signore, Padre. Benedici ogni uomo stamattina. Oh Padre, che i loro cuori siano toccati nel nome potente di Gesù. Così abbiamo pregato per servirti, oh Gesù. Alleluia. Amen. Amen. Ok, uomini, accomodatevi. Les hommes, pouvez vous asseoir. Lo so che le sorelle vi hanno comunicato il fuoco di Gesù Cristo. Ces enfants vous ont communiqué le feu du Saint-Esprit. Alleluia. Amen. Volevo pregare per le donne. Nous voulons prier pour les femmes. Che Dio vi porta ancora più avanti. Que Dieu vous apporte encore plus loin. E che la sua gloria Que sa gloire sia manifestata soit manifestée nella vostra vita. dans votre vie. Nel nome di Gesù. Dans le nom de Jésus. Le donne, mettetevi in piedi. Les femmes, tenez-vous debout, s'il vous plaît. Et les hommes vont prier. E gli uomini, con questa grazia che avete ricevuta Avec la grâce stamattina, que vous avez reçue ce matin, pregheremo per loro. nous allons prier, Chiederemo al Signore demander au Seigneur di manifestare de se la manifester sua presenza sa présence nella vita delle sorelle. dans la vie des sœurs. Preghiamo nel nome di Gesù. Prions dans le nom de Jésus. Gloria a te, Padre. Oh Padre. Noi vogliamo rimettere nelle tue mani ogni sorella. Ogni sorella, Padre. Piccola che lei sia, grande che lei sia. Noi chiediamo a te, il nostro Padre eterno, di manifestare la tua grazia. Stendi la tua mano potente su di loro. Comunichi a loro la tua grazia, il tuo favore, nel nome potente di Gesù, affinché ogni giorno loro possano fare di più per la tua gloria, Gesù. Grazie Spirito Santo per quello che farai nella vita delle donne, nella vita delle donne, nella vita delle donne, nel nome potente di Gesù. Insegnali la tua parola. Metti i tuoi doni spirituali nel loro cuore, nella loro anima, nel loro spirito, affinché la tua grazia sia manifestata nel nome potente di Gesù. Grazie Padre per tutto ciò che fai. Nel nome di Gesù. Così abbiamo pregato. Amen. Un applauso per le donne nel nome di Gesù. Accomodatevi. Asseyez-vous. Che Dio vi benedica. Que le Seigneur vous bénisse. Sapete una cosa? Vous savez une chose? Il mondo dice Le monde dit, che quello che la donna vuole, Dio vuole. le monde dit que ce que la femme veut, Dieu veut. È un modo di parlare. C'est une manière de parler. Ma noi figli di Dio Mais nous, enfants de Dieu, diciamo che il Signore que le Seigneur ha molto benedetto la donna. a beaucoup béni les femmes.
Io ho sentito quello che dicevano le sorelle. J'ai écouté ce qu'ils disaient les femmes. Che quando uno arriva in una casa, Lorsque quelqu'un arrive dans une maison, subito quella persona si accorge che se una donna o non c'è. tout de suite on se rend compte s'il y a une femme qui est là ou pas. Anche se una donna è passata lì, Même si une femme était de passage, possiamo sapere che qua c'è una donna che passa ogni tanto. on saura qu'une femme passe de temps en temps dans cette maison. Perché? Pourquoi? Perché la donna è l'ordine. Parce que la femme c'est de l'ordre. Perché la donna sa sistemare le Parce cose. que la femme sait arranger les choses. Perché alla donna non piace il disordine. Parce que la femme, elle n'aime pas le désordre. È vero che alcune donne sono disordinate, C'est vrai qu'il y a quelques femmes un peu qui sont désordonnées. ma dall'inizio, Mais au départ, la donna è sempre organizzata. la femme était toujours une femme organisée. Ecco perché chi non è sposato Raison pour laquelle celui qui n'est pas marié, soffre molto. il souffre beaucoup. Guardate che chi non è sposato non è mai a casa, Regardez celui qui n'est pas marié là, il n'est jamais à la maison. ma chi è sposato è sempre a casa. Mais celui qui est marié, il est toujours à la maison. Questa è la presenza della donna che dà questa stabilità. Ça, c'est la présence de la femme qui donne la stabilité. Veramente che Dio vi benedica. Que Dieu vous bénisse. È vero che oggi, secondo il mondo, è la festa della donna, Aujourd'hui, selon le monde, c'est la fête de la femme. ma per noi uomini, Mais nous, les hommes, ogni giorno tous les jours, è la festa della donna. c'est la fête de la femme. Gli uomini, vero o falso? Les hommes, vrai ou faux? Tous les jours. Speriamo bene che non le dite per impressionarmi, J'espère bien que vous ne dites pas m'impressionner. Non, c'est les bons enfants. ma è la verità. Mais c'est la vérité. Ecco perché, vabbè, credo che l'hanno detto loro. Allora, quando vi chiederemo di fare le cose per le donne, le dovete fare. Et lorsqu'on va vous demander de faire les choses pour les femmes, faites-le. On va faire. Amen. On va te lever en prière. C'est important. Oui, c'est important aussi. Parce que si l'homme traîne là, ok. Mets Dieu à terre. Guardate, c'è una che sta guardando uno che parla veramente in un modo strano. Il y a quelqu'un qui a dû regarder son frère d'une manière bizarre. Qualcuno sta dicendo, quando abbiamo quella cosa, allora possiamo fare. Lorsqu'on a cette chose, on peut le faire. Ma quando non ce l'avete, non lo fate. Lorsque vous ne l'avez Allora pas, siete egoisti allora. alors vous êtes égoïste alors. Certo, anche se non ce l'hai lo fai. Quando Gesù non ti benedice, tu non preghi più. Quand Jésus ne te bénit pas, est-ce que tu ne pries plus? Ditemi, quando il Signore non ti ha benedetto, tu non preghi più. Si Jésus ne t'a pas béni, donc tu n'as plus prié. Risponde, fratello. Avete visto che è bloccato? Les besoins d'une femme, on ne peut pas dire que c'est pour prier. Oui, on peut prier pour Dieu pour donner, mais est-ce que tout ce que la femme veut? On peut. C'est comme ça, oui. Ok. Cari miei, è uno che è maltrattato. Il parle comme quelqu'un qui m'a traité. Dio ti benedica. Dieu te bénisse. Ok. Che il Signore possa toccare il cuore della tua moglie. Que le Seigneur touche le cœur de ta femme. Amen. Amen. Ok. Ringraziamo il Signore per ogni Merci cosa. le Seigneur pour toutes choses. E stamattina vogliamo parlare di una cosa molto Nous importante. voulons parler d'une chose très importante. Ecco perché io ringrazio il Signore. Raison pour laquelle je remercie le Perché Seigneur. quando le sorelle hanno predicato qua, Lorsque les seigneurs ont donné la parole, hanno parlato anche di questa cosa. elles ont parlé de cette chose-là. La vocazione. La vocation. La La vocazione. vocation. È molto importante C'est parlare très della important. vocazione. Carissimi, Bien aimé, ma perché noi siamo stati salvati? pourquoi nous avons été sauvés? Perché Gesù ti ha salvato. Parce que Jésus nous a sauvés. Ci sarà un scopo. Il y a un but. Perché Gesù non può pagare un prezzo così caro, Jésus ne peut pas payer un prix aussi cher ma per niente. pour rien. Ma per niente. Mais pour rien. Allora, è la stessa cosa Alors c'est la même chose. che l'uomo fa anche per quello che riguarda la donna. C'est la même chose que l'on fait en ce qui concerne les choses de la femme. L'uomo ha pagato un prezzo molto caro per la donna. L'homme a payé un prix très cher pour la femme. Cosa significa pagare? Qu'est-ce que signifie payer? Pagare vuol dire che l'uomo deve dare la sua vita per la sua donna. Payer signifie que l'homme doit donner sa vie pour sa femme. Oggi questo insegnamento non è sul matrimonio, Aujourd'hui, l'enseignement, ça ne concerne pas le mariage. ma vorrei aprire una piccola finestra Mais j'aimerais ouvrir une petite parenthèse per farci capire
pour nous faire comprendre. Cosa vuol dire pagare un prezzo? Qu'est-ce que signifie payer un prix? Perché Gesù l'ha fatto. Parce que Jésus l'a fait. Per una vocazione. Pour une vocation. Era una vocazione, è un compito. Une vocation, c'est un devoir. È una responsabilità. C'est une responsabilité. Ecco perché il Signore ha detto: raison pour laquelle le Seigneur a chi dit, trova la donna celui qui trouve une femme ha trovato un favore. a trouvé la faveur. Il favore. La faveur. Cari miei, tutti cerchiamo il favore. Tous nous cherchons la faveur. Vuoi un favore? Tu veux la faveur? Devi trovare una donna. Tu dois trouver une femme. Vuoi un favore? Le frère aimait, tu veux une faveur? Devi trovare una donna. Tu dois trouver une femme. Perché la donna è un favore. Parce que la femme est une faveur. Le donne, voi siete un favore. Femme, vous êtes des faveurs. Ecco perché senza di voi non possiamo fare niente. Parce que sans vous, on ne peut rien faire. Alleluia. Siete un favore. Vous êtes une faveur. Ecco perché dovete manifestare il risultato di questo favore. Vous devez manifester le résultat de cette faveur. Perché quando un uomo ha trovato una donna, Parce que lorsque un homme trouve une femme, lui non deve più piangere. il ne doit plus pleurer. Non deve più essere deluso. Il ne doit plus être découragé. Non deve essere stanco. Il ne doit pas être fatigué. Perché ci sono le donne che fanno stancare anche Parce qu'il y l'uomo. a des femmes qui font vraiment, qui fatiguent des... Alleluia. Carissimi, un favore Une faveur, è un favore. c'est une faveur. Perché un favore porta gioia. Une faveur apporte la joie. Un favore porta felicità. Une faveur apporte le bonheur. Un favore nutrisce una vocazione. La faveur nourrit la vocation. Perché quando l'uomo prende una donna, Lorsque l'homme prend une femme, è una vocazione, c'est une vocation. è un impegno, C'est un è engagement. una C'est une responsabilità. responsabilité. E tu che sei la donna, Et toi qui es la femme, devi aiutare tu quell'uomo dois aider cet homme a essere più felice. à être plus heureux. Perché sei un favore per lui. Speriamo che gli uomini sarete sempre così fino alla fine. J'espère que vous les hommes allez créer jusqu'à la fin. Speriamo che dopo non cambierete il viso, J'espère que vous n'allez pas changer de visage après. Oh Gesù, aiutaci. Aide-nous, Seigneur. La vocazione. La vocation. Ma io so che le sorelle della Chiesa sono una vocazione. Moi, je sais que les femmes de cette assemblée sont une vocation. Perché loro sono un favore per Parce noi. qu'elles sont une faveur pour nous. Vero i fratelli? C'est vrai, non, les frères. Allora non abbiamo sbagliato. Alors nous ne sommes pas. Un applauso per le nostre sorelle. Voi conoscerete la verità Vous allez connaître la vérité e la verità vi farà liberi. et la vérité vous rendra libre. Carissimi, Bien-aimé, conoscere connaître, vuol dire entrare in intimità. ça veut dire rentrer en intimité. Allora, per quello che riguarda la vocazione, En ce qui concerne la vocation, stamattina vogliamo parlare della vocazione per Dio. nous voulons parler de la vocation pour Dieu. Perché Dio è stato il primo Dieu était le premier a prendere un impegno à prendre un engagement per te e per me. pour toi et pour moi. Mentre noi eravamo peccatori, Pendant que nous étions encore pécheurs, mentre noi viviamo come volevamo, pendant que nous vivons comme on l'entendait, ma Dio ha preso un impegno per noi. mais le Seigneur a pris un engagement pour E nous. Gesù ha pagato il prezzo Et Jésus a payé le prix per la tua pour liberazione, ta libération, per il tuo perdono. pour ton pardon. Perché quando un uomo prende una donna, Lorsqu'un homme prend une femme, non pensate che la donna è già perfetta, ne pense pas que la femme est déjà une femme parfaite. ma noi possiamo rendere questa donna perfetta. Mais nous pouvons, nous les hommes, rendre cette femme parfaite. Sino Gesù Cristo poteva dire: Sinon Jésus-Christ pouvait dire, io non posso dare la mia vita per questa je sposa, ne peux pas donner ma vie pour cette épouse, perché lei non è perfetta. parce qu'elle n'est pas parfaite. Ma Gesù sapeva Mais Jésus savait, che dando la sua vita en donnant sa vie, per ciascuno di pour noi, chacun de nous, noi diventeremo perfetti, nous allons être parfaits. perché la sua Sa vocazione vocation rende perfetto qualcuno. rend parfait une personne. Ecco perché oggi siamo chiamati santi, Raison pour laquelle aujourd'hui nous sommes appelés saints. perché siamo stati Nous santificati avons été sanctifiés con il sangue della avec Chiesa. le sang de l'agneau. Allora, cari miei, Alors bien aimé, voi che avete fatto la scelta buona, vous qui avez fait un bon choix, prendendo una sorella
come la vostra fidanzata ou votre fiancé, o la vostra moglie votre femme, avete fatto una scelta buona, vous avez fait un bon choix. perché la perfezione di questa sorella Parce que la perfection de cette sœur dipende da te. dépend de toi. Sei tu a renderla C'est perfetta, toi l'homme à rendre parfaite sei la tu a femme. renderla buona, C'est à toi de la rendre bonne. sei tu a renderla secondo la tua immagine C'est toi qui dois la rendre selon ton image, e la tua somiglianza. selon ta ressemblance. Dio non ha fatto le cose in vano, Jésus n'a pas fait les choses en ma vain. vorrei dire una cosa a una sorella, Mais j'aimerais dire une chose à une sœur. perché oggi è la festa della donna. Aujourd'hui, c'est la fête de la femme. Sorella, Sœur, lascia il fratello trasformarti laisse le frère te transformer. secondo l'immagine che lui ha ricevuto da Gesù. Selon l'image qu'il a reçue du Seigneur. Ma se questo fratello Mais si ce frère, non ti trasforma secondo Gesù, s'il ne te transforme pas selon le Seigneur, allora devi rifiutare, alors tu dois refuser cela. perché la salvezza è personale. Parce que le salut est personnel. Ma se il fratello, Mais si le frère, quello che lui ti dice, ce qu'il te dit, quello che lui fa, ce qu'il fait, ti porterà a Gesù, t'amène à Jésus, allora lasciati alors laisse-toi faire. trasformare, Laisse-toi transformer. perché è Dio che li ha mandati. Parce que c'est Dieu qui l'a envoyé. La vocazione La vocation. è un impegno, C'est un engagement. è un impegno. C'est un engagement. Alcuni dicono, Certains disent, oh, ma voglio sposare questa sorella, je ne veux pas marier cette sœur. ma lei è cattiva. Elle est mauvaise. No, io la voglio sposare, Je veux bien la ma marier. lei non è ancora buona. Mais elle n'est pas encore No, caro mio, parfaite. sei tu a cambiarla. C'est toi qui dois la changer. Se sei buono, Si toi tu es bon, questa sorella diventerà buona. elle se va changer. Se sei carino, Si tu es gentil, lei diventerà carina. elle sera gentille. È così che il Signore ha C'est fatto. comme ça que le Seigneur a fait. Alleluia. La vocazione. La vocation. Veramente il Signore è grande. Le Seigneur est grand. Ecco perché Gesù Raison pour laquelle è Jésus sempre dietro a te est toujours derrière toi per darti una buona strada. pour te donner une bonne voie. Anche quando tu ti allontani, Et tant bien tu t'éloignes, ma come che il Signore ha preso un impegno per te, comme Jésus a pris un engagement pour toi, Gesù è sempre addosso Jésus est toujours derrière toi per riportarti sulla pour te strada. ramener sur la voie juste. Quello che fa il Signore, Ce qui fait le Seigneur, Gesù è un modello. Jésus est le modèle. Secondo Efesini capitolo 5, Selon Ephésiens chapitre 7, anche noi uomini nous les hommes, dobbiamo seguire il modello che è nous Gesù devons suivre le modèle qui est Jésus per riportare la tua donna pour ramener ta femme sulla strada giusta. sur le chemin juste. Ma non lo facciamo solo carnalmente, On le fait charnellement. perché alcuni lo fanno solo carnalmente. Parce que certaines personnes le font de façon Le charnelle. sorelle hanno detto una parola qua. Les sœurs ont dit une chose ici. Metterci in ginocchio Se mettre à genoux per pregare. pour prier. Cari miei, Bien aimé, se Gesù ha cambiato l'acqua in vino, si Jésus a changé l'eau en vin, anche tu puoi cambiare il cuore della sorella toi aussi tu peux changer le cœur de la nel femme. cuore buono. Nel Pour un cuore cœur bon, buono. pour un cœur bon. Pregando, En priant, pregando. en priant. Perché Gesù ha dato la forza della preghiera anche agli uomini. Jésus a donné la force de la prière aussi aux hommes. Quello che vogliono gli uomini, Ce qui fait les hommes, tutto ciò che si trova intorno a loro, ce qui se trouve autour d'eux, cambierà. changera. Uomo, anche tu. Homme, toi, Ecco perché il Signore si chiama capo. c'est pour ça que le Seigneur t'appelle chef. Per dire che Dio ha dato l'autorità Pour all'uomo dire que Dieu a donné l'autorité à l'homme. per cambiare ogni ambiente. Pour changer chaque environnement. Hai ricevuto questa grazia Tu uomo. as reçu cette grâce, homme. Non dormire con questa Ne grazia. tombe pas avec cette grâce. Non sognare con questa Ne grazia. rêve pas avec cette Ma grâce. metterla in pratica. Mais mets cette grâce en pratique. La vocazione. La vocation. La vocazione. La vocation. È una cosa molto importante. C'est une chose très importante. Andiamo a leggere. Romani capitolo 8, il versetto Romains 20. chapitre 8. E vogliamo vedere da dove proviene la vocazione. Nous voulons voir d'où provient la vocation. Romains 8. Verset 28. Romani capitolo 8, il versetto 28. Guardate qua da dove proviene la vocazione. Amen. Du reste, nous savons que tous sont
au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés conformément à son plan. Amen. Oh, sappiamo che tutte le cose, c'est ça, cooperano al bene di quelli che amano Dio, i quali sono chiamati secondo il suo disegno. Amen. Noi siamo stati chiamati, nous avons été appelés secondo la volontà di Dio. Selon la volonté de Dieu. Allora, la vocazione, alors la vocation vuol dire la chiamata. signifie l'appel. Chi non è chiamato, celui qui n'est pas appelé, non può impegnarsi. ne peut pas s'engager. Chi non è stato chiamato, celui qui n'a pas été appelé, non può prendere una ne peut responsabilità. pas prendre une responsabilité. Perché questa opera proviene da Dio. Parce que cette œuvre provient de Dieu. Allora, stamattina, caro mio, Alors ce matin, bien-aimé, devi capire tu dois comprendre che per alzarsi pour se lever, devi essere chiamato. tu dois être appelé. Ma sei chiamato già, Mais tu es déjà appelé. perché hai accettato Gesù. Parce que tu as accepté le Seigneur Il Jésus. fatto d'accettare Le Gesù fait d'accepter le Seigneur come tuo Jésus, Signore e ton Salvatore, sauveur questa è personnel, la tua chiamata. ça a été ton appel. La chiamata ti definisce in due parti. Alors l'appel se définit en deux parties. C'è la prima Il y a chiamata, le premier appel. sì, come figlio di Dio. Comme enfant de Dieu, E tutti siamo stati chiamati come figli di Dio. tous nous avons été appelés comme fils de Dieu. Secondo Giovanni capitolo 1 dal versetto Selon 12. Jean chapitre 1. Allora, adesso Maintenant, c'è la seconda le chiamata. deuxième appel, Questa seconda chiamata oui, c'est le second appel, è la nostra vocazione notre vocation per quello che riguarda il ministero. pour ce qui concerne le ministère. Ognuno di noi Chacun de nous ha un ministero, a un ministère, un impegno, un engagement, una une responsabilità responsabilité davanti agli occhi del Signore. devant les yeux du Seigneur. E questa chiamata Alors cet appel, proviene da Dio, ça provient de Dieu. non da un pastore, Pas d'un pasteur, non da un uomo, pas d'un homme, non dal tuo marito, ni de ton mari, ma da Dio mais de direttamente. Dieu directement. Perché il servizio che tu farai Parce que le service que tu feras, è un servizio per innalzare Dio. c'est un service pour élever Dieu. E il nostro Dio Et notre Dieu è Gesù est Cristo. Jésus-Christ. È Gesù che chiama. C'est Jésus-Christ qui appelle. Ecco perché nel libro di Efesini capitolo Par 4, exemple, laquelle dans Ephésiens chapitre 4, dal versetto 11, le verset 11, la Bibbia dice la Bible déclare, che egli ha chiamato il a appelé alcuni come apostoli, certains comme apôtres, come pastori, comme pasteurs, evangelisti, évangélistes, profeti prophètes e dottori. et docteurs. Ma la chiamata non finisce solo lì. Mais l'appel ne s'arrête pas là-bas. Ci sono tanti altri Il chiamati. y a d'autres appels. Ciascuno di noi, Chacun de perché nous, tutti non siamo pastori, tous ne sont pas pasteurs, tutti non siamo apostoli, tous on n'est pas apôtres, ma tutti siamo stati chiamati mais tous on a été per appelés servire Dio pour servir Dieu secondo la sua volontà. selon sa Allora volonté. tu non devi Alors aspettare tu ne dois pas solo attendre i 5 les ministeri 5 ministères per servire pour Dio. servir Dieu. No, caro mio, Non, bien aimé. questa è un'ignoranza. Ça, c'est une ignorance. Ma tu come sorella, Mais toi, comme soeur, come fratello, comme frère, sei stato chiamato tu as été in appelé una disciplina dans une discipline ben definita. bien définie. È quello che il Signore ti sta dicendo. C'est ce que le Seigneur a Perché la dit. cosa proviene da Lui stesso. Ça provient de Dieu. Allora, la chiamata L'appel, è un gioco, c'est un joug, una une responsabilità. responsabilité. Dio ha caricato qualcosa su di te. Dieu a téléchargé quelque chose sur toi. Ecco perché alcuni Raison pour laquelle certaines hanno personnes, dei problemi. ils ont des problèmes. Quando loro non servono Dio, Lorsqu'ils ne servent pas le Seigneur, sembra che nella loro vita il semble que dans leur vie, niente va avanti. rien n'avance. Hanno difficoltà. Ils ont des difficultés. Possono cominciare qualcosa Ils peuvent commencer une chose e dopo quella cosa fallisce. et cette chose-là échoue. E magari accusano le stregoni Et ils accusent les sorciers e non riescono a capire. et n'arrivent pas à No, cari comprendre. miei, da quel momento Dio non c'entra, il diavolo non c'entra nulla. En ce moment-ci, Satan n'a rien à voir là-dedans. La causa o l'origine L'origine de ton è problème, che tu stai rifiutando la tua vocazione. c'est que tu refuses ta vocation. E Dio per punirti Alors Dieu pour te punir, provoca tutto il davanti bloque a te tout autour de toi e non puoi fare niente. et tu ne peux rien Per faire. alcuni Pour certaines personnes, neanche trovare un lavoro, même trouver un travail, neanche trovare una casa, même une maison, neanche trovare una cosa più piccola même la chose la plus
plus minime, non riuscirai a trovare. tu ne vas pas Alla arriver fine à dirai, ma io sono maledetto. et tu te diras certainement tu es maudit. Oh, io non riesco a capire. Je n'arrive pas à comprendre. Non c'entra nulla con questa Ça cosa. n'a rien à voir avec ces choses È physiques. perché stai rifiutando di entrare nella tua C'est vocazione. parce que tu refuses de rentrer dans ta vocation. Alleluia. Amen. Andiamo a vedere un'altra cosa. La vocazione, La vocation. chi entra nella vocazione Qui entre dans la vocation, deve camminare secondo lo scopo della il vocazione. doit marcher selon le but de la vocation. Non devi andare fuori, Tu ne dois pas aller au-delà, non devi neanche ritardare, ni retarder. ma devi stare dentro Mais tu dois être e là-dedans nel modo degno. et d'une manière digne. Prendiamo la nostra Bibbia, Nous prenons notre siamo Bible. nel libro di Efesini capitolo 4 Ephésiens chapitre 4, e leggeremo dal versetto 1 a 6. le verset 1 à 6. Ascoltami bene caro mio, Ephésiens chapitre 4, dal versetto 1 a 6. le verset 1 à 6. Chi risponde alla sua chiamata, Qui répond à son appel, cari miei, sarà combattuto, è vero, il sera combattu. ma tu non mancherai mai nulla. Tu ne vas pas manquer de quelque No, chose. non mancherai mai nulla. Tu ne vas pas manquer de quelque chose. Se per esempio stai cercando un lavoro, Si tu es en train de chercher un per travail, anni non trovi et lavoro, des années passent, tu ne trouves pas de magari travail. hai la moglie, hai dei figli, Tu as seulement une femme et les enfants. devi capire che Dio non ti vuole da lavorare, Tu dois comprendre que Dieu ne veut pas. non ti vuole sul lavoro, Dieu ne te veut pas sur le travail ma physique. Dio ti vuole tutto per Lui. Dieu te veut à 100%. Sì, perché alcuni sono stati chiamati Certaines personnes ont été appelées per servire Dio a tempo pieno. pour servir le Seigneur à 100%. Possono trovare un lavoro, ma dopo fallisce. Ils trouvent un travail, mais c'est échoue. Possono cominciare qualcosa, dopo fallisce. Ils commencent une entreprise et cela échoue. Non dire no, sei maledetto. Ne dis No. pas que tu es maudit. Oh, Dio ti vuole al lavoro per portarsi per 10 anni Dieu peut te donner un travail seulement peut-être pour 10 ans. o per 2 anni Seulement pour 2 ans. e peut-être. dopo non riesci più a lavorare. Et après, tu ne peux plus travailler. Non dire che sei maledetto. Ne dis pas que tu es maudit. Vuol dire che il tempo è arrivato Ça veut dire que le temps est e arrivé. di cui Dio ti vuole a 100%. Que le temps est arrivé que Dieu te veut à 100%. Non è a tutti che sto parlando. Ce n'est pas à tout le monde que cela concerne. Dipende dalla volontà di Dio per te. Ça dépend de la volonté de Dieu pour toi. Oggi molte persone, Aujourd'hui, beaucoup de quando personnes sentono disent, che Dio le sta chiamando, lorsqu'ils sentent que Dieu les appelle, subito dicono io non lavoro, io voglio essere pastore ils a disent que tempo ah, pieno. moi je ne veux plus travailler, moi je Non. veux être pasteur Non. à temps plein. Non è così. Ce n'est pas comme ça que ça se passe. Per essere a tempo pieno, Être en temps plein, il Signore te le deve dire. le Seigneur doit te le E dire. poi farti vedere dei segni. Et il te fait voir des signes. Molti fratelli hanno la forza Beaucoup de frères ont la force per lavorare, pour travailler, aiutare la famiglia aider la e famille aiutare anche gli altri. et aider aussi son Ma prochain. perché hanno sentito una chiamata, Comme ils ont entendu un appel, dicono no, io non lavoro più, ils disent qu'ils ne travaillent plus. voglio servire Dio. Je vais servir Dieu. Questa è la tua volontà, Ça, c'est ta volonté. non è la volontà del Mais ce n'est pas Signore. la volonté du Su Seigneur. alcune cose devi chiedere al Signore Sur certaines choses, tu dois demander vraiment qual è au la tua Seigneur. volontà. Quelle est ta volonté? Ecco perché io dicevo sempre alle persone che parlavano con me, Alors moi, je disais toujours aux personnes qui parlent avec moi, fino a che il Signore non mi ha detto smetti di lavorare, tant que le Seigneur ne me dit pas d'arrêter de travailler, io lavorerò sempre je vais toujours e travailler. servirò Dio Et je servirai le Seigneur. ugualmente come chi non lavora, Et je vais servir le Seigneur comme si quelqu'un ne travaille. perché è la sua opera. Parce que c'est son œuvre. Non si può fare tanta fatica per l'opera del On ne Signore. peut No. pas aussi se fatiguer comme ça pour le Uno Seigneur. che fa molta fatica Celui qui a des difficultés, vuole dire che no, non è la tua chiamata, devi cambiare. ça veut dire que ce n'est pas ton appel, tu dois changer. Non lo so se qualcuno riesce a capire Je ne sais pas questo. si quelqu'un comprend. Questo è importante, perché l'opera del Signore L'œuvre du Seigneur, sarai perseguitato, sì, tu seras persécuté, oui. soffrirai per l'opera, sì, Tu vas souffrir pour l'œuvre, si. ma ci sono tanti blocchi, Mais il y a beaucoup, il y a certains ci sono blocages. tanti ostacoli S'il y a beaucoup e d'obstacles, non puoi andare oltre. et tu ne peux pas aller au devant, Vuole dire che hai sbagliato chiamata. ça veut dire que tu t'es trompé d'appel. Alcuni sono chiamati come diaconi, Beaucoup ont été appelés comme diacres, ma vogliono fare i pastori. mais ils veulent faire pasteur. Alcuni sono chiamati come evangelisti, D'autres étant appelés évangélistes, ma vogliono fare apostoli. mais ils veulent faire l'apôtre. Il loro ministero non cresce mai. Et leur ministère ne grandit Ma jamais. un apostolo Mais un apôtre può anche esercitare nel ministero pastorale peut exercer le ministère e pastoral farlo per bene. et le fait très bien. Ma un pastore Mais un che pasteur, vuole fare l'apostolo mais un pasteur qui veut faire l'apôtre, non riuscirà mai. il ne va pas y arriver.
arriver. sarà una difficoltà enorme Ça sera vraiment des difficultés énormes. per capire che la chiamata del Pour Signore comprendre que la paix du è Seigneur, una cosa molto specifica. c'est une chose très spécifique. Alleluia. Amen. Andiamo avanti. Nous avons Allora stavamo dicendo On disait, che secondo Efesini capitolo 4, Ephésiens chapitre 4, dal versetto 1 a 6, le verset 1 à 6. qualcuno può leggere? Nous lisons la parole de Dieu. Amen. Je vous encourage donc, Mhm. moi le prisonnier dans le Seigneur, Mhm. à vous conduire d'une manière digne de l'appel que vous avez reçu, en toute humilité et douceur. Ok, arriviamo, stiamo andando piano piano, On poi s'arrête dopo là, on va avancer. spiego un po', poi dopo andremo avanti. J'explique et nous allons avancer. Qui Paolo dice una cosa, Si l'apôtre Paul dit une chose, la vocazione la vocation è come un carcere. est comme la prison. Paolo sta dicendo io sono prigioniero. Il dit qu'il est prisonnier, Paul. I prigionieri, sapete chi sono i prigionieri, no? Vous savez qui on appelle prisonnier? Ma loro sono liberi Est-ce qu'ils sont libres di fare quello che vogliono. de faire ce qu'ils ont envie? Perché? Pourquoi? Perché sono prigionieri. Parce qu'ils sont prisonniers. Sono in un quadro, Ils sont dans un si cadre. trovano in un luogo. Ils sont dans un lieu. Sono un prigioniero, anche lui vuole venire in Piazza Maggiore per guardare un film. Certainement, le prisonnier veut faire un tour à la place publique pour regarder un film. Ma ce la fa? Mais est-ce qu'il peut le faire? No. Il ne peut pas. Ah, perché no? Pourquoi? Perché è prigioniero. Parce que c'était Allora, prisonnier. tu sei prigioniero di Gesù. Toi, tu es prisonnier de Jésus. Sei prigioniera di Gesù. Tu es prisonnière de Ma tu Jésus. vuoi fare tutto ciò che a te piace. Mais toi, tu veux faire ce que tu as envie. Vuoi fare le cose come vuoi te. Tu veux faire les choses selon tes envies. E quando ti diciamo, Et lorsqu'on te dit, ti arrabbi. tu t'énerves. No, allora vuol dire che non sei più un prigioniero. Alors ça veut dire que tu n'es plus une prisonnière ou prisonnier. Non sei più un prigioniero Tu n'es plus un prisonnier di Gesù Cristo, de insomma. Jésus-Christ, je veux dire. Un prigioniero Un prisonnier, è chi deve stare dove Gesù ti vuole. un prisonnier se trouve là où Jésus le veut. Perché la guardia Parce que le gardien, qua ad Ossa ici à la è prison d'Ossa, molto esigente il est beaucoup exigeant per i prigionieri. pour les prisonniers. Perché è lui che veglia su ogni prigioniero. Parce que c'est lui qui surveille chaque prisonnier. L'altra cosa che diceva qua Paolo Et une chose qu'il disait encore l'apôtre è Paul, di comportarsi in modo degno della vocazione. est de se comporter d'une manière digne de la vocation. Comportarsi in modo degno. Se comporter d'une manière digne de la vocation. Cosa significa? Qu'est-ce que cela signifie? Vuol dire che tu devi stare nella via del Signore. Ça veut dire que tu dois être sur le chemin du Seigneur. Chi è fuori Celui qui est hors du non chemin, è più degno. il n'est plus digne. Perché qui parliamo della dignità. Ici, on parle de la dignité. La dignità è il rispetto della tua chiamata. La dignité, c'est le respect de ton appel. E molti non rispettano la loro Et beaucoup chiamata. ne respectent pas leur appel. Ma perché non rispettano? Pourquoi ne le fait pas? Oh, non hanno ancora capito la chiamata. Peut-être n'ont pas compris l'appel. O se non sanno cosa stanno Ou facendo. bien ne savent pas ce qu'ils sont en O train de se faire. sono dei ribelli. Ou ce sont des rebelles. Allora, prendiamo un esempio. Alors prenons un exemple. I figli di Dio. Les fils de Hai Dieu. visto una sorella Tu vois une sœur nella chiesa? à l'église. La sorella ti piace. La sœur te plaît. Hai passato un tempo davanti al Signore Tu passes un temps devant le Seigneur. e sei convinto Tu es convaincu che questa sorella può essere la tua donna. que cette sœur peut être ton épouse. Subito cosa devi fare? Qu'est-ce que tu dois faire? Parlare con la sorella. Tu parles avec la sœur. Lasciare anche questa sorella consultare Dio Et tu laisses le temps la sœur consulter le Seigneur. per vedere se tu non sei un ingannatore. Pour voir si toi tu n'es pas un trompeur. Perché ci sono anche tanti fratelli che ingannano, Parce qu'il y a des frères qui trompent. tante sorelle che ingannano, Aussi il y a des sœurs qui trompent. perché la cosa è tutto Parce due que parti. c'est d'une verse. Amen. Amen. Quando la sorella è convinta Lorsque la sœur est convaincue di quella notizia, de cette nouvelle, lei ti dice allora andiamo a parlare ai nostri genitori. allons parler aux parents. Vi do prima un esempio di vocazione. Je te donne un exemple de vocation. Poi ognuno va a parlare con i suoi Chacun genitori. parle de son côté à ses parents. Anche i genitori ti diranno: Et les parents te diront, sei sicuro che questa sorella può stare bene con te? tu es sûr que cette sœur-là est bien pour toi? Sei sicura, figlia, che questo fratello può essere il fratello Tu es sûr, la adatto a fille, que te? ce frère
il est bon pour toi. allora prenderete un tempo anche in famiglia Mais en famille aussi, vous allez prendre un temps d'observation, de prière per stabilire tutto. pour établir Giusto toutes o choses. falso? Vrai ou faux. Poi dopo Et après, le due et famiglie après les deux familles, prenderanno un appuntamento per incontrarsi. ils vont prendre un rendez-vous pour se rencontrer. Siete partiti da una piccola cosa Vous êtes parti d'une petite chose, in due, vous deux, prima da solo, d'abord tous seuls, dopo in due après tous deux, e dopo diventa una cosa di famiglia. après ça devient une chose de Magari famille. sono 5 membri nella tua famiglia Certainement, il y a 5 membres de e famille l'altra famiglia sono 200 et de persone. l'autre côté, il y a 200 personnes. E tutti e due ci metteranno Et insieme toutes les deux familles se mettent e ensemble. sono 205 o 10. Et c'est 250 et quelques. Una piccola parola Une petite parole. diventa una cosa che riguarda tante persone. Et cette petite chose concerne plusieurs E personnes de la le famille. due famiglie si metteranno Et insieme les deux familles se mettront per ensemble consultarsi, pour se consulter, conoscersi pour se connaître e vedere quello che possono fare. et voir ce qu'ils peuvent faire. E loro vi daranno la loro benedizione. Et les parents vous donneront les bénédictions. Una volta che vi hanno dato la loro Lorsque les benedizione, parents donnent les bénédictions, loro vi diranno ils vous diront il modo che avete fatto con noi, de la même manière que vous avez fait avec nous, fatelo anche con l'autorità. allez-y aussi devant les autorités. Perché noi non siamo nella giungla, Parce qu'on n'est pas en jungle, dans la jungle. ma siamo in una città moderna per Nous Dio, sommes dans une ville moderne, con una civilisée, civilizzazione che c'entra con la mente, avec la civilité qui va avec notre la legge morale. la loi morale. Allora voi cosa dovete fare? Et vous, qu'est-ce que vous devez faire? Andare dall'autorità, Allez-y devant les autorités, dal sindaco, devant le maire. dove avete la vostra residenza. Là, vous avez votre Il résidence. sindaco deve capire C'est-à-dire que le maire doit comprendre chi è sposato qui est e marié chi non è sposato. et qui ne l'est pas. Amen. Amen. Quando tu vai a fare un documento, Lorsque tu vas faire un document, non ti chiedono fidanzato o no, è vero? on No? ne te demande pas si tu es fiancé ou pas. Cosa ti chiedono? Qu'est-ce qu'on te demande? Sposato o no? Marié ou pas? Ma alcuni rimangono fidanzati per 1000 anni. Mais il y a d'autres qui restent fiancés pour 1000 ans. Invece non ti chiedono, ma perché non dice lì, ah sono fidanzato? Mais pourquoi Lascia tu ne pas stare. faire le document, je suis fiancé? Noi non riconosciamo questa legge. Et ils ne reconnaissent pas le statut de Sposato fiançailles. o no? Marié ou pas? C'est ce qui intéresse les autorités. Tu devi capire una cosa, Tu dois comprendre une che hai chose. preso questa vocazione Tu as pris cette e vocation. tu devi andare fino alla fine. Tu dois aller jusqu'à la fin. E da quel momento dirai al sindaco Et à partir de ce moment-là, tu vas dire au maire, cosa serve per questa vocazione. qu'est-ce que j'ai besoin, qu'est-ce qu'il faut pour cette vocation? Ma alcuni diranno al sindaco vado a pensare ancora. Il y a certains qui vont dire au maire, ah, je vais encore réfléchir. Allora se tu vai a pensare vuol dire che non hai preso la responsabilità. Alors si tu vas encore réfléchir, ça veut dire que tu n'as pas pris de responsabilité. Hai disturbato le famiglie, Tu as dérangé les hai familles, disturbato la tua anima, tu as dérangé ton âme hai toi-même, disturbato gli altri, tu as dérangé les autres, la sorella o il fratello. le frère ou la soeur. Alleluia. Amen. Stiamo capendo cosa significa la vocazione. Est-ce qu'on a de comprendre ce que signifie la Perché se vocation? non hai capito il significato della Si tu vocazione, n'as pas compris la signification de la tu vocation, non puoi arrivare da nessuna tu ne peux parte. pas arriver quelque part. E molti soffrono con la loro propria anima Et beaucoup souffrent, leur propre âme souffre perché non hanno la pace parce qu'ils interiore, n'ont pas la paix intérieure. perché hanno preso una vocazione o Ils sbagliata ont pris une vocation par erreur. o hanno disturbato molto le persone Ils ont dérangé des gens e non dormono più. et ne dorment plus. Che Dio ti possa dare il sonno, Que le Seigneur te donne le sommeil. perché la notte è fatta per dormire. Parce que la nuit est faite pour dormir. La vocazione La è vocation, una c'est une responsabilità. responsabilité. Ci sono le persone che sono irresponsabili, Il y a des personnes qui sont irresponsables, irresponsables. e sono quelli che sono responsabili. Et il y a des personnes qui sont aussi Io sto irresponsables. parlando ai responsabili, Moi, je parle aux responsables. non ai bambini, Pas aux enfants, ma ai responsabili. mais aux responsables. Perché per prendere una Parce vocazione que pour prendre une vocation davanti a Dio, devant Dieu, tu devi essere un adulto, tu dois être un devi adulte, essere un responsabile. un responsable. Amen. Ecco perché Paolo ha C'est pourquoi detto Paul a dit, di camminare in modo degno pour marcher d'une manière digne della vocazione che noi abbiamo ricevuto. de la vocation que nous avons reçue. Alleluia. E questo è importante. Ça, c'est très important. Andiamo sorella dal versetto 2, Le verset 2. continua a leggere. Avec patience, supportez-vous les uns les autres dans l'amour. Ok, arriviamo. Cosa dobbiamo manifestare nella vocazione? Qu'est-ce que nous devons
manifester dans la vocation. Sono due cose. La prima Il y cosa, a deux choses. La pazienza. La patience. Chi non ha la pazienza qua? Qui n'a pas la patience ici? Se non preghiamo per te. Nous allons prier pour toi. Perché alcuni non hanno la pazienza. Beaucoup n'ont pas la patience. Sono molto agitati. Ils sont beaucoup agités. Una piccola cosa. Une petite chose. Esplodono. Ils explosent. La vocazione si condivide con la pazienza. La vocation marche avec la patience. Alléluia. Amen. Sinon non sei più responsabile. Sinon tu n'es plus responsable. Sorella deve avere la pazienza. Sœur, tu dois avoir la patience. Fratello deve avere la pazienza. Frère, tu dois avoir la patience. No, la pazienza non vuol dire aspettare. La patience ne signifie pas s'asseoir et attendre. Perché molti confondono queste Parce cose. que beaucoup No. sont La confondus. pazienza vuol dire sapere gestire le cose. La patience signifie savoir gérer les choses. La seconda cosa, La deuxième chose, sopportatevi. se supporter. Molti figli di Dio non si sopportano. Beaucoup d'enfants de Dieu ne se supportent pas. Non si sopportano. Ne se supportent Ma pas. come uno può servire un Dio che sopporta i suoi figli Comment quelqu'un peut servir un Dieu qui supporte ses enfants e tu non sopporti il tuo fratello? et toi tu ne supportes pas ton frère? Allora vuol dire che non stai pregando Dio. Alors ça veut dire que tu n'es pas en train de prier. Ma sopportare non vuol dire essere ignorante. Supporter ne signifie pas être ignorant. Sopportare non vuol dire non dire la verità a chi sta sbagliando. Supporter ne veut pas dire que tu ne dois pas dire la vérité à qui. Io ti supporto, Moi je te ma supporte, io ti dico la verità. mais je te dis la vérité. Perché ti do la verità. Et je te donne la vérité. La verità che proviene da Cristo. Et la vérité qui vient de Christ. Questo è importante. Ça c'est très Sino important. divento ipocrita. Alors, sinon je deviens un hypocrite. Molti figli di Dio sono caduti nell'ipocrisia. Beaucoup d'enfants de nous sont tombés dans l'hypocrisie. Vedono il male, Ils voient le mal, ma non parlano. mais ne parlent pas. Perché dicono tanto non è un problema mio. Ils disent que de toute façon ce n'est pas mes affaires. Non sono affari miei. Ce ne sont pas mes affaires. No, tu devi parlare. Tu dois parler. Ti al tuo vicino devi Dis à ton denunciare. voisin, tu dois parler, tu dois Il dénoncer. male, devi denunciare Tu il dois male. dénoncer le mal. Non prendete parte Ne prends pas parti pris con il male, avec le mal. ma denunciate l'opera della carne. Dénoncer toute chose avec la Il paix. peccato deve essere denunciato, Le péché doit être dénoncé. non coccolato. Non être chéri. Ma oggi la gente coccola il male Aujourd'hui, le monde chérit le mal. e vogliono denunciare il bene. Et il veut dénoncer le bien. No, non ha senso, cari Ça miei. n'a pas de sens. Allora, quando un fratello ti dice denuncia il tuo male, Lorsque le frère te dit dénonce ton mal, devi capire che questo fratello ti vuole molto bene. tu dois comprendre que le frère vraiment t'aime beaucoup. Alleluia. Amen. Alcuni si arrabbiano Mais beaucoup s'énervent. e cominciano a interpretare tante Et ils cose. interprètent les propos des Ah, gens. questo qua è cattivo. Et celui-là, il est mauvais. Ma cosa ti ha fatto? Mais qu'est-ce qu'il t'a fait? Ah, no, è cattivo. Et il est mauvais. Perché lui ti ha dato la verità. Parce qu'il t'a donné la vérité. La Bibbia dice, voi conoscerete la verità La Bible déclare que vous allez connaître la e la vérité. verità vi farà Et liberi. la vérité vous affranchira. Amen. Andiamo avanti. Efforcez-vous de conserver l'unité de l'esprit par le lien de la paix. Ok. Sforzatevi Efforcez-vous a conservare à conserver l'unità. l'unité. Non è facile, non è facile Ce n'est pas facile di unirsi con qualcuno, de s'unir avec quelqu'un. ma la Bibbia dice sforzatevi. Mais la Bible déclare de s'efforcer. Allora, sforzarsi vuol dire sopportare. S'efforcer signifie supporter. Ma perché voi non vi sforzate Mais pourquoi vous ne forcez pas per unirvi con tutti? pour vous unir avec tous? Per capire la mentalità, l'unità di Cristo non è l'unità dell'uomo. Pour comprendre vraiment l'unité de Christ, Sono gli omosessuali, il y a les homosexuels. non si sforzano Ils ne se forcent pas per unirsi, pour s'unir perché sono già nel peccato, parce qu'ils sont déjà dans le péché. sono già nel male. Ils sont déjà dans le mal. Chi si trova nel male Qui se trouve dans le mal, non si sforza a unirsi con gli altri, ils ne se forcent même pas pour s'unir avec loro eux. sono tranquilli Elles sont tranquilles. e chiamano questa cosa la pace. Elles appellent ça la paix. Cari, c'è una nuova pace, Il y a une nouvelle paix, soprattutto in Europa. surtout en Europe. C'è una nuova pace. C'est une nouvelle paix. Quando voi andate ovunque, Quand vous partez, ci sono delle bandiere il y a les drapeaux
e colore, non sembra blu, giallo, ecco, ecco, sì. Il y a des drapeaux arc-en-ciel. Ecco, arcobaleno. E lì hanno scritto pace. Ils ont pris la paix. Ecco, bravo. Questa è un'altra pace. Ça, c'est notre paix. Dammelo qua, hai fatto bene. Dammelo qua. Questo qua non è la pace di Gesù. Ça, ce n'est pas la paix de Jésus. Hanno messo anche sul banco mazza o non lo so. Questo qua Ils ont mis sur une carte è bancaire. una falsa pace. C'est une fausse paix. È la pace del peccato. C'est la paix du Perché péché. il peccatore Parce que le pécheur, non hanno la pace. il n'a pas la paix. E loro La vogliono paix. fare la promozione della pace. Et il veut faire la promotion de la paix. Tu cristiano, Toi, chrétien, tu convertito, toi, converti, il tuo padre è il principe della pace. ton père est le prince de la Allora paix. noi figli di Dio Et nous, fils de siamo Dieu, nati nella pace. nous sommes nés dans la paix. Ecco perché noi non cantiamo la pace dappertutto. No, Nous ne chantons pas partout la paix. ma noi portiamo Mais la nous pace. portons la paix. La pace si porta. La paix se La porte. pace non è una pubblicità. La paix, ce n'est pas une publicité. Guardate cari miei, Regardez bien. chi ti parla molto di pace non è pace. Celui qui te parle beaucoup de la paix n'a pas la paix. Chi parla molto di pace Celui qui te parle beaucoup, les gens du monde, non ha la pace. ils n'ont pas la paix. Perché la vera pace Parce que la vraie è paix, la comunione con Cristo. c'est la communion avec Christ. E chi è la comunione con Cristo Qui est en communion avec non Christ sta parlando di pace ovunque, n'est no. pas en train de parler de paix. Perché lui è il Parce portatore della pace. qu'il est le porteur de la paix. Perché lui sa sopportare Parce gli qu'il altri. sait supporter. Lui sa amare gli Il altri. sait aimer Lui les sa autres. unirsi Il sait s'unir avec les autres. per cacciare via il demone, scusatemi, il male, il peccato. Pour chasser le mal. Ma c'è la gente che fa sempre pubblicità della pace. Mais il y a des gens qui font toujours la publicité de la Ma paix. quando tu dirai, Mais quand toi tu diras, ma secondo te mais selon toi, va bene che una donna va con una donna? mais selon toi, est-ce qu'une femme peut aller avec une femme? Va bene che un uomo va con un uomo? Est-ce que c'est bien si un homme va avec un homme? Capirai cosa lui ti darà come risposta. Et tu vas comprendre ce qu'il va te donner comme la réponse. Capirai, io non voglio fare dei commenti, Je ne vais pas faire des commentaires. ma provi Mais essaye, tu vas e voir. capirai cosa ti dirà. Et tu vas comprendre la Ma réponse. lui ha la bandiera della pace Mais lui, il a le drapeau de la paix. e fa vedere a tutti che lui ha la pace. Il fait voir à tout le monde qu'il a la paix. È molto disturbato. Il est beaucoup dérangé, Perché perturbé. dove c'è il peccato Là où il y a le péché, non c'è la il pace. n'y a pas la paix. Il peccato Le péché, è la guerra contro Dio. c'est la guerre contre Dieu. Ecco perché non hanno la pace. Raison pour laquelle ils n'ont pas la La paix. Bibbia dichiara La Bible déclare, quando il mondo lorsque le monde dirà dira pace paix su questa terra, sur cette terre, il figlio dell'uomo apparirà. le Fils de l'homme apparaîtra. Gesù tornerà subito Jésus, e c'è una rovina il y a une destruction che caderà su questo mondo. qui tombera sur ce Quando monde. tutto il mondo dirà pace, Quand le monde dira paix et non avete sécurité, visto che c'è qualcosa che è strana? vous n'avez pas vu qu'il y a quelque chose qui est... Ma come quando il mondo dirà pace, una rovina caderà? Comment le monde dira paix et il y a la destruction qui tombera? Voglio dire che non è la pace del Alors, Signore, ça veut dire que cela n'est pas la paix du è la Seigneur. pace di Satana. C'est la paix de Satan. Nella pace di Dans Satana la paix de Satan, ognuno può fare quello che vuole. chacun fait ce qu'il veut. Lasciamo ciascuno fare quello che vuole. Laissons chacun faire ce qu'il veut. Così siamo in pace fra di Comme noi. ça, on a paix chacun. Ma entre nous. quando tu dici Mais quand toi tu dis, questa cosa cette chose, non proviene da ça Dio, ne vient pas de Dieu, loro ti diranno tu non hai l'amore. ils te diront, toi tu n'as pas l'amour. Da quel momento la guerra sarà fra di voi già. À partir de cet instant, il y aura la paix entre toi et la personne. Perché hai condannato il peccato. Parce que tu as condamné le péché. Allora di quale pace parli? Mais de quelle paix on parlait Perché la aujourd'hui? pace Parce que la paix, vuol dire l'amore di Dio. ça signifie l'amour de Dieu. Vuol dire la comunione perfetta con Dio. La communion parfaite avec Dieu. Allora se una pace Si une paix devi allontanarci da Dio, doit t'éloigner de Dieu, questa non è una vocazione. alors ce n'est pas une vocation. È la vocazione di Satana. C'est la vocation de Satan. Avete capito bene quello che Est-ce que sto vous avez dicendo? compris cette chose? Ok, andiamo avanti. Sorella, puoi leggere. Il y a un seul corps et un seul esprit. De même que vous avez été appelés à une seule espérance par votre vocation. Il y a un seul Seigneur, une seule foi,
Un seul Dieu et Père de tous. Il est au-dessus de tous. Agit à travers tout et habite en nous tous. Ok, va bene. Guardate qui calmier. Voyons ici. La Bible dichiara, La Bible déclare, parlando dell'unità della fede, parlant de l'unité de la foi, la Bible dichiara qua che c'è un corpo unico, la Bible déclare qu'il y a un seul corps, un corpo solo un seul corps e un solo spirito. et un seul esprit. Non ci sono altri Il spiriti. n'y a pas d'autre esprit. Come pure siete stati chiamati a una sola speranza, Quand vous avez été appelés à une seule espérance, quella della vostra vocazione. par votre vocation, Chi non manifesta la speranza della tua vocazione qui ne manifeste pas l'espérance de ta vocation, non può unirsi con te, ne peut pas s'unir avec toi, non può essere d'accordo con ne peut te. pas être d'accord avec toi. Ci sarà sempre la guerra fra di Il y voi, aura toujours la guerre entre vous. perché la nostra Parce vocazione que notre vocation, è Gesù Cristo. c'est Jésus-Christ. Allora se tu vai verso un altro spirito, Alors, si tu vas vers un autre esprit, il buddista le bouddhiste, non ha lo stesso spirito che noi abbiamo. il n'a pas le même esprit que nous Cari miei, connaissons. un musulmano Un musulman non ha lo stesso spirito che noi n'a pas le abbiamo. même esprit que nous. Allora, ma di cosa parliamo? Mais Cari? de quoi est-ce que nous parlons? Quale vocazione Mais de parliamo? quelle vocation nous parlons? È importante, cari miei, C'est sapere très queste important, cose. bien aimé. E la Bibbia dice che c'è un unico battesimo. La Bible Battesimo. il y a un seul baptême, Un battesimo nell'acqua, le baptême dans l'eau. noi ti mettiamo totalmente On te nell'acqua. met tout entier dans l'eau. Chi ti mette l'acqua sulla testa Celui qui te met l'eau seulement sur la non tête può entrare nella tua ne vocazione, peut pas rentrer dans ta perché vocation. il battesimo è uno, Parce qu'il y a un seul baptême, un modo di fare. une seule manière de le faire. Allora, chi fa diversamente Celui qui le fait différemment, non rispetta più la responsabilità o la vocazione. il ne respecte plus la vocation du Seigneur. Cari miei, non puoi dire che tutti siamo insieme uguali. Alors tu ne peux pas dire qu'on est tous pareils. Chi mette in pratica quello che è scritto qua, Celui qui met en pratique ce qui est écrit ici, allora può essere unito a noi. alors cette personne sera unie à Ma nous. chi non può praticare quello che è qua, Celui qui ne pratique pas ce qui est écrit ici non può essere unito con te, ne peut con pas me, être con noi. uni avec nous. Alleluia. Amen. E la Bibbia parla qua Et la Bible dit ici, di un unico spirito, un solo un spirito. seul esprit, Un solo spirito. un seul esprit, È lo Spirito Santo. c'est le Saint-Esprit. Non comia. Amen. Non comia. Pas avec combien. Comia è un altro spirito. Combien c'est notre esprit. Non Kokamba. C'est pas Kokamba aussi. Kokamba è un altro spirito. Kokamba aussi c'est notre esprit. Qua parliamo dello Spirito Santo. Nous parlons ici du Saint-Esprit. Non la nostra tradizione. Pas de notre tradition. Non Ferragosto. Pas Ferragosto. È un altro spirito. Ça c'est notre esprit. C'est en Amen. Italie. Non è San Petronio. C'est pas. Lascia stare. È un altro spirito. Dopo capiranno loro cosa significa San Petronio. Après, vous comprenez ce que signifie Saint-Esprit. Per quelli che sono appena Pour arrivati. ceux qui viennent d'arriver. È un altro spirito. Ça c'est notre esprit ici. Il nostro spirito Notre esprit, è lo Spirito Santo. notre esprit c'est le Saint-Esprit. La nostra festa Notre fête, è Gesù Cristo. c'est Jésus-Christ. È lui la festa. C'est lui la fête. La festa che porta la gioia La a fête ciascuno qui di donne noi. la joie. E questo è una cosa che voi dovete C'est capire. cette chose que vous devez comprendre. Amen. Amen. Sino non possiamo essere in accordo con gli altri. Sinon, on ne peut pas être en accord avec les autres. Leggiamo l'ultimo versetto, poi ci fermiamo qua per oggi. Siamo nel Filippesi capitolo 3 Philippiens chapitre 3, e leggeremo dal versetto 14. verset 14. Andiamo a leggere subito. Je pouvais le but pour remporter le fruit de la vocation céleste de Dieu en Jésus-Christ. Amen. Amen. Carissimi, Bien-aimé, la Bibbia dichiara: la Bible déclare, io corro je cours verso la metà per ottenere il premio della celeste vocazione di Dio in Cristo Gesù. Corro. je cours. Paolo non ha detto io cammino. Paul n'a pas dit je marche. Carissimi, siamo arrivati nel momento in cui dobbiamo correre. Nous sommes arrivés à un stade où on doit courir. Non c'è tempo. Il
Il n'y a plus le temps. C'è il tuo vicino, non c'è tempo. Il n'y a plus le temps. Devi correre, caro mio. Tu dois courir. Devi correre, cara Tu mia. dois courir. Perché siamo di corsa. Nous sommes en course. Se vuoi camminare, io ti lascio dietro. Si tu veux marcher, moi je te laisse en arrière. Chi vuole camminare, io ti lascio dietro. Celui qui veut marcher, je le laisse en Non arrière. posso neanche prenderti per le Je ne mani. peux pas te tenir la main. Allora, sì, adesso Si maintenant, vi faccio vedere una cosa. je veux te faire voir une chose, frère. L'altro vieni. L'autre, tu avances. Fratello Casanova, tu mettiti davanti. Casanova, tu te mets devant ce pays. Allora, quando diciamo top, Si il dit paix, voi dovete correre. vous devez courir. Fratello, tu devi correre. Tu dois courir. Ma tu non correre. Tu cominci solo a camminare. E tu, correndo, provi ad aiutarlo. E vediamo, guardate cosa succede. En courant, essaie de l'aider, lui qui marche. Contiamo fino a 3. On compte jusqu'à 3. Tu devi correre, ma prenderlo con le mani e per aiutarlo a correre. Ma tu non corri, tu freni e prendi il tempo per camminare e vedete cosa succederà. 1, 2, 3. Avete visto? Le frère est devant. Cosa avete notato? Qu'est-ce que vous avez noté? Sì, grazie. Ok, ma cosa è successo? Qu'est-ce qui s'est passé avant? Chi può dire un'altra cosa? Qui peut dire une chose? Cosa Qu'est-ce qui s'est avete passé? notato? Qu'est-ce que vous avez noté? Il rischio di cadere, sì. Chi deve cadere? Non vuole camminare. Quello che Era davanti, sì. Le frère qui était devant risquait de tomber. Come? Il lutte. Ok, c'è stata una La lotta. lotta. Sì, sì, Ok. lutte. Poi, chi ha visto così? C'est difficile de courir quand quelqu'un te tient la main. È C'est molto difficile de difficile di courir. correre quando tu prendi la mano di qualcuno. Non ci credo. Magari vai avanti, vai alla fine del tuo pensiero, magari vuoi dire qualcosa, ma non è ancora troppo chiaro. C'est Sì. difficile de courir en tenant quelqu'un qui marche. Lui sta dicendo è molto difficile di correre tenendo qualcun altro. Ma non è vero. Quelqu'un qui marche. Ok, allora è molto difficile correre tenendo la mano di qualcuno che lui non vuole correre, lui vuole camminare. Allora è molto pesante. Alors c'est difficile, È c'est difficile. lourd. Ecco quello che succede nelle nostre chiese. C'est ce qui se passe dans nos assemblées. Molti corrono, Beaucoup courent, vogliono correre ils veulent courir e gli altri non vogliono correre. et les autres ne veulent pas. Ma come che la Bibbia ha detto di sopportarci, Et comme la Bible dit de se di supporter, aiutare quelli che sono deboli, d'aider ceux qui sont faibles, loro ci ritardano et nous retardent. e fanno che dove vogliamo arrivare non ce la Là facciamo où on veut arriver, on n'y arrive pas. perché loro ci devono Parce indietro. qu'ils nous tirent en arrière. Ecco la malattia delle chiese. Ça, c'est la maladie des églises d'aujourd'hui. Caro mio, Bien-aimé, di al tuo vicino, dis à ton voisin, guardalo e dillo, regarde-le et se dis, non, tu non vuoi correre, si tu ne veux pas courir, io lascio le tue mani je laisse ta main. e io vado avanti. Et moi, j'avance. Perché io voglio arrivare. Moi, je vais y arriver. Dillo alla sorella. Se l'altra non ha capito, dia all'altra. Si tu ne All'altra veux qua. pas, dis alors. Dia a lui. Dis à ton voisin. Tu lo devi dire anche. Dis-le. Questo è importante, cari miei. Ça, c'est très important. Non si chiama la cattiveria. On n'a pas la méchanceté. Quello che stavo dicendo, Mais on a en train de dire, dove è scritto nella Bibbia? Ricordatevi una parabola che dice quello che noi abbiamo appena detto. qui C'è una réussit ce qu'on parabola a dit, dove gli altri non volevano correre où les autres ne veulent pas e gli courir. altri hanno detto no, noi non possiamo prendervi. La parabola dei 10 vergini. La parabole des 10 vierges. Ricordatevi, Rappelez-vous de cette hanno avuto parabole. l'olio tutti, Tous on a reçu l'huile. ma quando la tromba fu sentita, Lorsque la trompette a sonné, cosa è successo? qu'est-ce qui s'est passé? 5 non avevano più olio Ceux qui n'en avaient plus e d'huile, hanno detto all'altro, ils ont agli dit aux altri, 5 autres, dateci un po' di vostro donnez-nous un peu olio. d'huile. Cosa hanno detto gli altri? Qu'est-ce qu'elles ont répondu les 5 autres? Là, non possiamo darvi. La Bibbia dice sopportatevi, ma noi non possiamo sopportarvi per On se quello. supporte, Perché se no noi non ci arriveremo. sinon nous on ne va pas y arriver. Loro andate a comprare. Allez-y acheter. E loro sono andati. Elles sont parties. E quelli che sono tornati per comprare, Elles, ceux qui sont là, qui sont revenus quando après, sono arrivati, lorsqu'elles sont arrivées, già la porta era chiusa. la porte était fermée. Siamo arrivati nel momento Nous sommes arrivés à un stade dove dobbiamo correre. où nous devons courir. Non pensate
pas que yo ti metto addosso per Ne pense pas que je vais te mettre au dos, hein. Io ti dico corri. Quand il dit Se tu non vuoi, si tu ne veux io pas, ti lascio là in pace. je te laisse en E paix. io corro, io me ne vado. Perché se la porta sarà chiusa per noi due. Sinon, la porte sera fermée pour nous E io deux. non voglio perdere la vita eterna a causa di Je te. ne vais pas perdre le salaire à cause de toi. Alleluia. Amen. Questo è molto importante. Ça, c'est très important. Perché la salvezza è Parce que le personale. salut est personnel. Oh Gesù, aiutaci. Perché molti sono nelle chiese Beaucoup sont dans les e églises. loro vedono sempre, no, questo io non voglio. Et ils disent, ça, je ne veux pas. Io non voglio più pregare perché mi hanno fatto questa Je ne cosa. veux plus prier parce qu'on m'a fait ça, ça, Io non ça. vado più in chiesa perché nessuno mi guarda. Je ne vais plus au culte parce que personne ne me regarde. O perché no, io ero malato e il pastore non mi ha chiamato, non ci vado più. J'étais malade, personne ne me pas appeler, donc je ne vais plus. Sarà problema tuo. Ça sera ton problème. La salvezza è Le personale. salut est personnel. Io quello che devo fare Ce que moi je dois è faire, darti la parola. c'est de te donner la Non parole. è scritto da nessuna parte Ce n'est pas écrit quelque part che io ti devo mettere sulla testa. que je dois te porter comme Anche ta io mère. voglio entrare. Moi je vais entrer. È scritto Mais il est écrit che io ti devo insegnare. que je dois Allora t'enseigner. io faccio il mio dovere. Alors je fais mon E devoir. se tu vuoi fare il bambino, Et toi tu veux jouer à l'enfant, stai lì. reste là-bas. E io me ne vado. Et moi je m'en vais. E io me ne vado. Et moi je m'en E vais. io me ne Et moi vado. je m'en vais. Questo è importante. Ça c'est très Questa important. è la vocazione. Ça c'est la vocation. È la vocazione. C'est la vocation. Allora, cari miei, Alors bien aimé, per oggi ci fermiamo qua. aujourd'hui on s'arrête là. Io ti voglio dire semplicemente questa cosa. Je veux te dire une chose. Hein. Alzati. Lève-toi. Prendi Prends l'impegno l'engagement per entrare. pour entrer. Perché il tempo è malvagio. Parce que le temps est mauvais. Non abbiamo più tempo. Nous n'avons plus le temps. Corriamo. Courons bien aimé. Corriamo, carissimi. Courons bien È aimé. scritto qua. Il est écrit. Corso verso la metà per ottenere il premio. Cours pour remporter le prix. C'è un premio. Il y a un prix à Un remporter. regalo. Il y a un Ma cadeau. se tu non corri, Mais si toi tu ne cours se tu pas, dici io ho accettato Gesù, mais basta. si toi tu dis j'ai accepté le Tu Seigneur, non ça te suffit. avrai il regalo. Tu n'auras pas ce Il prix. premio non sarà per te. Le prix ne sera pas pour Se toi. vuoi il premio, Si tu veux le prix, devi correre. tu dois courir. Devi correre. Tu dois Non courir. dirò io ho male alla schiena. Tu ne dois pas dire j'ai mal au dos, No, io ho male alla pancia. j'ai mal au ventre. No, davanti a Gesù male alla schiena non esiste. Devant Jésus, le mal de dos Per n'existe pas. entrare nella vita eterna, Pour rentrer dans la vie éternelle, nessuno ha male alla schiena. personne ne doit avoir mal. Nessuno ha male alla pancia. Personne n'a mal au Perché Dio ventre. ha già tolto ogni dolore. Parce que Dieu enlevait toute douleur. Dalla croce Depuis la croix, Gesù ha vinto il dolore. Jésus a vaincu la douleur. Per dare la forza a tutti quanti. Pour donner la force à tout un Per chacun, poter entrare. pour pouvoir entrer, Vogliamo pregare. nous voulons prier. Vogliamo pregare. Oh Gesù, abbiamo bisogno della tua vocazione. Nous avons besoin de ta vocation. Grazie Gesù. Merci Jésus. Perché stamattina Parce que ce matin, ci ha dati la tua parola tu nous as donné ta parole. per farci capire che la vocazione è un impegno, Que la vocation, c'est un engagement. che la vocazione è una La responsabilità. vocation, c'est une responsabilité. Oh Spirito Santo, Saint-Esprit, abbiamo bisogno della forza nous avons besoin de ta force per correre. pour courir. Abbiamo bisogno della forza Nous avons besoin de la force per arrivare. pour y arriver. E che il tuo nome sia onorato. Que ton nom soit honoré. Che il tuo nome sia onorato. Que ton nom soit honoré. Che il tuo nome sia Que ton onorato. nom soit honoré. Padre, se noi non sappiamo Père, si nous ne savons, nous la savons, nostra vocazione, nous savons notre vocation. nel quale settore tu ci hai chiamati, Dans le secteur que tu nous as appelés, vogliamo sperimentare in questa nous grazia. voulons expérimenter cette Vogliamo grâce. sperimentare questa grazia. Nous voulons expérimenter Vogliamo cette grâce. sperimentare questa grazia. Nous voulons expérimenter cette grâce. Ecco perché abbiamo bisogno della forza. Raison pour laquelle nous avons besoin de ta force. Abbiamo bisogno della forza. Nous avons besoin de la Il force. Signore ci sta chiamando. Le Seigneur est en train de nous appeler. Gesù ci sta chiamando per la sua opera. Perché il Signore ti ama. Le Seigneur t'appelle. Ecco perché tu non devi mancare a questo appello. Tu ne dois pas manquer à cet appel. Il diavolo ti vuole combattere. Le diable te combat. Il diavolo ti vuole impedire Le diable veut t'empêcher. per non entrare nella tua Tu vocazione. rentres dans ta vocation. Ma stamattina Mais ce matin, vogliamo prendere autorità. nous voulons prendre autorité. Prendere autorità Autorité su ogni blocco, sur chaque su blocage, ogni sur impedimento chaque empêchement. e dire a Gesù: Et dis à Jésus,
Père, je vais rentrer. Io voglio entrare. Père, je vais rentrer. Io voglio entrare. Père, je vais Ho rentrer. bisogno di te. J'ai besoin de Ho toi. bisogno di te. J'ai Ho besoin de bisogno di te. J'ai Ho besoin de bisogno toi. di te. J'ai besoin de Prendi toi. autorità. Pas autorité. Prendi autorità. Pas autorité. In questo momento En ce moment, su ogni cosa c'est toute chose. che ti impedirà di entrare nella tua vocazione. Prendi autorità sulla malattia, sulla debolezza, la stanchezza spirituale, perché tu devi entrare, perché tu devi entrare, perché tu devi entrare, perché tu devi entrare. Ecco perché Satana ti combatte, ecco perché Satana ti porta alla distrazione, ma tu entrerai, ma tu entrerai, ma tu entrerai, ma tu entrerai, perché sei una scelta di Dio. Gloria a Dio. Sei una scelta di Dio. Perché hai paura? Pourquoi tu as peur? Hai paura degli strumenti, Pourquoi tu as peur des sorciers? hai paura delle difficoltà, Tu as peur des difficultés. hai paura delle situazioni difficili. Tu as peur des situations difficiles. Non devi avere Tu ne paura, vas pas y avoir peur. non devi avere paura, perché Gesù ha vinto tutto, Que Jésus a tout fait. perché Gesù ha schiacciato Il tutto, a tout écrasé. perché Gesù ha preso l'autorità su tutto. Per te, Pour entrer. per te, il Signore ha dato la sua vita. Jésus a donné sa vie. Per te, Pour toi, Gesù è morto Jésus m'a e donné. Gesù l'ha risolto Il est ressuscité. per farti capire Tu ne vas pas che comprendre. dove c'è il suo spirito, che dove c'è il suo spirito, Comme son esprit. nessuno ti può impedire, Personne ne peut t'empêcher. nessuno ti può impedire, Personne ne peut nessuno ti t'empêcher. può impedire, Personne ne peut nessuno ti t'empêcher. può impedire Personne ne peut di t'empêcher. entrare nella tua vocazione. Arrêtez de ta vocation. Merci Seigneur, Merci Seigneur. merci Jésus, Grâce à Jésus. merci Jésus. Grâce à Jésus. Il a donné sa vie, il a donné sa vie pour toi. Attends la sua vita. Il a donné sa vie pour toi. Il a donné sa vie pour toi. N'aie pas peur. Il a donné sa vie pour toi. Ne crains rien. Il a donné sa vie pour toi. Afin que tu entres dans ta destinée. Afin que tu entres dans ta vocation. Parce qu'il sait pourquoi est-ce qu'il t'a choisi. Il sait pourquoi est-ce qu'il a étendu sa main sur toi. Il sait pourquoi est-ce que la sorcellerie n'a pas pu finir avec toi. Il sait pourquoi est-ce que la maladie ne t'a pas anéanti. Oh oui, avec tous ces sorts qu'ils ont lancés. Mais le Seigneur a tout rejeté. Il a tout rejeté. Il a tout rejeté. Tu n'as pas confiance. Tu n'as pas confiance. Tu n'as pas confiance de tout ce qu'il a fait pour toi. Oh, merci Jésus. Aie confiance. Sois rassuré. Sois rassuré. Sois rassuré. Parce qu'il peut tout changer du jour au lendemain. Il peut tout anéantir du jour au lendemain. Aie confiance. Merci Seigneur. Oh, prie, bien-aimé. Je rejette la peur ce matin. Rejette la honte ce matin. Rejette l'amertume ce matin. Rejette le découragement ce matin. Rejette ce matin. N'aie pas peur. N'aie pas peur. N'aie pas peur. Parce que ta destinée ne vient pas d'un homme. Ta destinée ne vient pas d'une femme. Mais ta destinée vient de l'Éternel des armées. Ta destinée vient de l'Éternel des armées. Ta vocation vient de Jésus. N'aie pas peur. N'aie pas honte. N'aie pas honte. Ne t'agite pas. Ne t'agite pas. Parce que ta destinée vient de lui. Ta destinée vient de lui. Ta destinée vient de lui. Parce qu'il t'a choisi. Il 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 t'a choisi. Lui, il t'a choisi pour sa cause. De quoi
c'est quand tu cours, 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 c'est quand tu cours. Reste dans le rythme qui t'a donné. Reste dans le rythme qui t'a donné. Reste dans le rythme qui t'a donné. Parce que le palais ne pourra rien faire. L'ennemi ne pourra rien faire. Ils vont te persécuter. Ils vont s'agiter. Mais les œuvres sont fautes. Les œuvres ont échoué. Les œuvres ont échoué. Au nom puissant de Jésus. Les œuvres ont échoué. Les œuvres ont échoué. Il dit, 1000 tomberont à ta droite. 10 000 sur ta gauche. Mais toi, tu ne seras jamais à tête. Toi, tu ne